kobago koenekiwe mambi yalera sensemo ya ekirorano yigotoka se constituency ya Bonchari separa enene ya Kisigo chia Migori umubasukano yo nigo nyara kobago koyebwatania egarienge eyo ya nyara kobage gosiria oboroso nabo igo kumutumo musacho yomo we miaka ya igatwa au yore kobaga gotambuka epare yo asumusacho yo anyara kobaga gosiria obogima bwa ye no nyana boniga bamenyi benseme yekorano banyara kobaga kuboria serikali nyare kobage koaga chachibobia separe yo una enchira eye moyogo keania omubaro bweme basukano oyogendere kobago konyorekana senseme yonga gutumanyo muri Keiton Demo Steven ensemo yali amageto amatebakania gochemwata emambia rero nigo mubasukano okorekana engakigare emenke yasirio boroso goika gokoro bugima bumugakoyo murenge gutambuke para amuna gwake ng'ombe yarenga ase Kenya egari njatiri mbokorugore aina ye propox yanyora omongwana ondo ikire chopa ogotambuka agende gochimwata egari yamubwata yamutacha yamuimukigoro yaikere ng'ombe yarenge busio aba yatacha ng'ombe yasibire ngesi nero yabwata yanyekora bono ngosaba ase pare ito yari amageto ererese eyigwe kogenda Kisi Migori oyo ari gutambuka para oyo entereba nare nkwe parenge oikere ng'ombe yasibire onyetumira nigo pamoja no yo kwa magero yole kurmate mwata mate igo bono ndanyorera asara bono timetinga ingo chakera tafadhali serikali tokonye sitokunya monto nero bwatiri kurwabo ng'ombe yasibire mate kama koreng'ana ne chinkwana cha menyi bensemeye ebasukana ensemeyo ya matabekanyo nigo yabeire mengasa matuka magega asoko boria bono kora separe yo kobekwa chibuo bichia para ekyo kirakiarania mibasukana eyo twanyore togosiria abantu gwetire stage ensase nginjo ne Junction ekogenda mwata abantu no bagoika baikeransa iga bagenda okimwata togosaba kwana national government esaro onye kantegerete munango kwana national government batubekere jipopi ase pare babwata asinare kurwaria kono mate wo mwarimu keransa hari babeke jipopi ororo kwago ikansa beke popi eri enene narogora rikoru enjere koru Migori katika berogoro gari performance sitakakoja matangene stage onya mwange gatinsari naro twamosabire narabeke popi mini weri gari kego ikase Junction yego so ukimwata yabanganko gendero roro kake amarieta mbena dio nyanja nero monyene ng'ombe yatumira n'omonto yo orenge gwete para bono muno murayi chemania kwanire tafadhali omurayi onchoke na Victor Mwando mutago tubekere chisuru pambuga twasiriria abantu abange gaiga ne togo utia makweli muna into abana boda tafadhali tokoye simukonyara asugwanja kwa otobeke jipambu ase pare yiga elinde tokonye mubasaka no ase pare yiga pare ya twalire chiachari chinyinge mono tutage tumwisimiwa tokonye tubekera maturu ayo wese noke ya accident chiko baga wachandikira matuka mango mwisimiwa tokonye koripoteria Ndizi TV korwa sensemo ya ekirorano egotoka se wadi ya ne bunge ya Bonchari eria tariane Demo Steven.